Nos ta akinan n'e Compleho di Salud na Punta Brabo, caminda cu hospital ta ubica, pero tambe e Centro pa Cuido Mental na pais Aruba. Y lamentablemente mi tin cu constata cu e ultimo dianan cu e gobierno actual, esta partido mep, cu na prome luga na momento cu nan a bini den gobierno dicidi cu cuido mental no ta parti di salud mas. Cuido mental a bira algo social segun partido mep y nan a butele na e Departamento di Asunto Social, Kitando y kibrando cu un tradicion mundial cu cuido mental ta cuido medico. Despues cu nan haci esaki, awor ki nos ta comprende cu nan ta cortando drasticamente den e presupuesto di respaldo y esey tin como consecuencia cu dentro di poco cuido cu a wordo duna pa hopi aña, hopi hopi aña na e pais akinan a wordo brinda e cuido caminda cu hendenan cu tin necesidad por haña y por wordo interna den un instituto na pais Aruba. Partido mep Despues di tur e añanan aki a disidí ku nan ta bai desmantelá e tipo di kuido aki i ku tur hende ku no tin un pariba òf un pabou lo mester bai sea kaya òf sea ku un famia i si no tin famia e ora ei por ta sufri riba kaya. Mi ta kere ku e kos aki ta un kos ku nos a mira ta bin, sinembargo nos no a spera nunka ku lo nos topa ku un gobièrnu ku tin asina poko kurason, un gobièrnu ku den momento ki ta paga miyones, i no ta nos so ta bis'el, CFT ta bis'el, nan ta paga miyones na kontratonan individual na friends and family i nan ta laga un pueblo den sufrimentu. Pasobra no solamente e pashènt ta sufri, i logikamente asina ei ku nos tin responsabilidat pa duna kuido na pashènt na e pais akinan, pero no solamente e pashènt ta sufri, famia ta sufri, un sosiedat por sufri, por ta kore peliger i hende ta kore peliger, hende vulnerabel ku por ta mester un protekshon, a mas aki rato ta riba kaya pasobra ku Evelyn Wever Croes, Xiomara Ruiz Maduro a disidí ku plaka na e pais akinan mester bai den sako di Friends and Family i no bai pa e kosnan importante. Si bo tene kuenta ku nos tin un temporada, mi kuen awor akinan sigur sigur despues di sa parti di mas ku binti piko aña kaminda ku e kuido aki ta wòrdu brindá, e kuido a wòrdu profeshonalisá, e kuido a wòrdu independisá. Lamentablemente mi tin ku konstatá si ku e kuido aki Bou di partido mep, pasobra nan tin 5 aña awor ki den gobierno, a wordo kibra y lamentablemente e comunidad ta bay sufri di esaki.